Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այս առաւօտ շատ ուրախ եմ, քանի որ շատ անգամ հոս դուրսը կը նստէի եւ իմ Տէրոջը խօսքը, որ Տէրը ինծի կու տար, կ'ուզէի բաժնեկցիլ հոս դուրսը, բայց օդը անչափ տաք էր, անչափ դժուար էր հոս դուրսը նստիլ, որ այս առաւօտ շատ գեղեցիկ օր մըն է եւ Տէրոջը փառք կու տամ անոր համար։ Այո, սիրտս շնորհակալութիւնով լեցուած է եւ կ'ուզեմ, որ ամէն ատեն սիրտս շնորհակալութիւնով լեցուի Տէրոջը հանդէպ, որովհետեւ այնչափ մեծ բաներ կ'ընէ Տէրը եւ պզտիկ բաներ կ'ընէ Տէրը, որ մենք պէտք է որ յիշենք եւ շնորհակալութիւն տանք։ Ուրեմն ես այսօր Տէրոջը խօսքը կ'ուզեմ բերել, Տէրոջը խօսքին համար կ'ուզեմ շնորհակալ ըլլալ այսօր։ Եւ երբ կը պատրաստուէի, այս necklace-ը կամ վիզնոցը իմ հոն տուփի մը մէջ էր եւ ըսի, որ ասի պիտի հագուիմ այսօր, որովհետեւ շնորհակալ եմ Վարդուհիին համար, որ կ'ապրի Պելճիքայի մէջ, եւ իր այդ նուէրին համար, որ ինծի տուաւ, որպէսզի յիշեմ եւ իրեն համար աղօթեմ, կը հաւատամ, որ այդպէս եղաւ, քանի որ երբ որ Պելճիքա էի մի քանի տարի առաջ եւ ասիկա ալ մի քանի ամիս առաջ, երբ որ հոն էի, միասին միշտ կ'երթանք shopping, խանութ կ'երթանք եւ կ'ուզեմ, կ'ըսեմ, որ իմ թոռնիկներս են Դեբորան եւ Դանիէլը, այդ անուշիկ զոյգերը, կ'ուզեմ իրենց համար բան մը գնել։ Եւ երբ որ գացինք եւ խանութէն դուրս ելանք, ուրիշ խանութ մը կար հոն, ծաղիկներու խանութ մը, եւ ըսաւ որ Վարդուհին, կ'ուզեմ քեզի համար ծաղիկներ գնել։ Ըսի որ Վարդուհի, հեչ ծաղիկ պէտք չունիմ, շատ շնորհակալ եմ, պայուսակս շատ լեցուն է, որովհետեւ սկսեր եմ աւելի պզտիկ պայուսակով ճամբորդել, որովհետեւ ինծի համար ալ աւելի դիւրին է կրելը, թրեններուն վրան, չեմ գիտեր, օթոներուն մէջը, ամէն տեղ։ Ըսի որ շատ լեցուն է։ Չէ, ըսաւ, ես կ'ուզեմ գնել քեզի, եւ տեսայ որ Դեբորան ալ, որ հոն կայներ էր, շատ կը նեղուէր կոր ինծմէ։ Տեսայ երեսին վրան, որ ես ոչ կ'ըսեմ կոր աս անուշիկ ծաղիկներուն համար, որ մաման կ'ուզէր ինծի համար գնել։ Ուրեմն ըսի որ okay, okay։ Եւ սկսաւ հաւաքել, կ'ըսեմ իրեն, ասչափ պէտք չունիմ, ըսաւ, դուն հեչ հոգ մի՛ ըներ, ես ասիկա պիտի փաթթեմ եւ պայուսակիդ մէջ պիտի դնեմ, տեղ պիտի գտնեմ ասոր համար։ Եւ ես ալ մի քանի հատ գոյներ զատեցի, մանիշակագոյն, բայց ինքը անչափ գեղեցիկ կերպով փունջ մը ծաղիկ շինեց։ Եւ վերջը, երբ որ տուն գացինք, ըսաւ որ դուն հոգ մի՛ ըներ, ես պիտի փաթթեմ ասոնք, եւ այսպէս saran wrap պլաստիկի մէջ այնպէս փաթթեց, որ իրական որ ես ալ զարմացայ, որ անչափ պզտիկ փաթեթ մը եղաւ եւ դրինք պայուսակին մէջ։ Երբ որ շնորհակալութիւնով ես տուն եկայ եւ երկու օր վերջը ըսի որ wow, ինչ անուշիկ կերպով փաթթեր է, երբ որ կը բանայի այդ փաթթուածքը, ծաղիկներուն մէջէն պզտիկ տոպրակ մը դուրս ինկաւ, պայուսակ մը, եւ երբ որ բացի պայուսակը, աս վիզնոցը մէջը դրեր էր։ Եւ ես ալ առանց գիտնալու այդ պայուսակը ղրկեր էի օդանաւի մէջ։ Շատ ուրախացայ, որ բան մը չեղաւ այդ պայուսակին, ոչ ալ կորսուեցաւ։ Եւ այս առտու հագեր եմ անիկա, ըսի որ ինչպէս մէջը փաթթեց ինքը անի, որ ես հեչ չգիտցայ, եւ այդ treasure-ը, այդ գանձը գտայ, այդ ծաղիկները անշուշտ շատ գեղեցիկ էին, երբ որ դրի մեր տանը մէջ, նկարը քաշեցի եւ ղրկեցի եւ շնորհակալութիւն յայտնեցի անգամ մը եւս, բայց այդ մէջի գանձը ճիշդ մեր Տէրոջ խօսքը կարդալու ատեն մեզի կը պատահի։ Երբ որ կը կարդանք Տէրոջը խօսքը, քանի որ Տէրոջը խօսքը գանձ է, մեր ձեռքերուն մէջն է, ունինք այսօր եւ կրնանք քաջաբար որեւէ մէկ տեղ Սուրբ Գիրքը կրնաս հանել եւ կարդալ։ Եւ շատ անգամ տեսեր եմ մարդիկ կը նային ինծի, որ ինչպէս ես Սուրբ Գիրքը առանց ամչնալու, այո, քանի որ ինծի համար ասիկա Աստուծոյ զօրութիւնն է, Աստուծոյ Որդին ինքը եղաւ այս խօսքը, ինքն էր խօսքը, որ Աստուծոյ քով էր։ Երբ որ կ'ըսէ Յովհաննուի մէջ կը կարդանք առաջին գլուխը, սկիզբէն էր Բանը, ու Բանը Աստուծոյ քով էր, եւ Բանը Աստուած էր, անիկա սկիզբէն Աստուծոյ քով էր, ամէն բան անով եղաւ, եւ առանց անոր բան մը չեղաւ, ինչ որ եղաւ։ Չորրորդ համար, կեանքը անով էր ու կեանքը մարդոց լոյսն էր, եւ լոյսը խաւարի մէջ կը լուսաւորէր ու խաւարը զանիկա չճանչցաւ։ Եւ վերջը Յովհաննէս ինք կը գրէ ասիկա, Յիսուսի համար, քանի որ Յիսուսով եղաւ ամէն բան։ Աստուած խօսեցաւ, իր խօսքը Յիսուս էր, իր խօսքը զօրութիւնը Յիսուս էր, իր որդին, վասնզի Աստուած այնպէս սիրեց քեզ եւ զիս, տուաւ իր որդին Յիսուս Քրիստոսը, որ ով որ անոր հաւատայ չի կորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Եւ այսօր կ'ըսէ 14-րդ համարը, առաջին գլուխ Յովհաննու, եւ Բանը մարմին եղաւ ու մեր մէջ բնակեցաւ, եւ անոր փառքը տեսանք Հօրմէն միածնի փառքին պէս։ Տէրոջը միածին որդիին փառքն էր։ Այս Աստուծոյ խօսքը, որ մեր ձեռքը ունինք, գանձ մըն է, քանի որ Յիսուս Քրիստոս ինքն է Աստուծոյ խօսքը, եւ կ'ըսէ շնորհքով ու ճշմարտութիւնով լեցուն, շնորհքով ու ճշմարտութիւնով լեցուն։ Եւ ուրիշ տեղ մըն ալ Եսայիի մէջ կ'ըսէ 55-րդ գլուխ եւ 8-րդ համարէն պիտի կարդամ, կ'ըսէ. «Քանզի իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդները չեն, ու ձեր ճամբաները իմ ճամբաներս չեն», կ'ըսէ Տէրը։ Հապա որչափ երկինք երկրէ բարձր է, այնչափ իմ ճամբաներս չեն, ձեր ճամբաներէն բարձր են, եւ իմ խորհուրդներս ձեր խորհուրդներէն։ Վասնզի ինչպէս անձրեւը ու ձիւնը երկինքէն կ'իջնէ եւ հոն չի դառնար, հապա երկիրը կ'ոռոգէ ու զանիկա պտղաբեր եւ արգասաւոր կ'ընէ, ու ցանողին հունտ եւ ուտողին հաց կու տայ։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ հացը, կեանքի հացը ես եմ, ասիկա մեր հացն է, ասիկա ամէն օր կրնանք ուտել եւ զօրանալ Տէրոջմով»։ Շատ, շատ շնորհակալ եմ իմ մեծ հայրերուս, որ իրենք երբ որ այդ ջարդէն անցան, Քրիստոսի համար մեր սիրելիները մեռան եւ ջարդուեցան, այո, բայց իմ մեծ մամաներս, մեծ պապաներս, որ Աստուած իրենց կեանքը խնայեց, մեզի Աստուծոյ խօսքը սորվեցուցին։ Մեծ պապաներէս մէկը ամէն կողմ կը գրէր Աստուծոյ խօսքը եւ մինչեւ այսօր մեր պատերուն վրան։ Հիմա այսօր ես ալ տեղէ մը գներ էի մէկ համար մը, Սաղմոսաց 91:4, եւ բերի այս առտու դուրսը կախեցի, քանի որ երկաթի վրայ փորագրուած է, եւ իմ մեծ հայրս, որ գրեց անիկա, իր ծունկերուն վրայ կը գրէր եւ կը գրէր եւ կը բաժնէր Աստուծոյ խօսքը։ Այսօր, երբ որ ջուրի պէտք ունիմ, երբ որ քաջալերութեան պէտք ունիմ, եւ աչքս կ'իյնայ Աստուծոյ խօսքին վրայ, կը քաջալերուիմ։ Երբ որ կ'ուզեմ մէկը ինծի բան մը ըսէ Տէրոջը խօսքէն, եւ իմ աչքերս երբ որ կը դարձնեմ, անոր համար մեր տունը կը լեցնենք Տէրոջը խօսքով, կը գրենք, կը դնենք, որպէսզի կարդանք եւ քաջալերուինք։ Եւ կ'ըսէ. «Վասնզի ինչպէս անձրեւը ու ձիւնը երկինքէն կ'իջնէ եւ հոն չի դառնար, հապա երկիրը կ'ոռոգէ ու զանիկա պտղաբեր եւ արգասաւոր կ'ընէ, ու ցանողին հունտ եւ ուտողին հաց կու տայ, իմ բերնէս ելած խօսքն ալ», կ'ըսէ Տէրը, այդպէս, ներեցէք, այդպէս պիտի ըլլայ, այդպէս պիտի ըլլայ, իմ բերնէս ելած խօսքն ալ այնպէս պիտի ըլլայ, 11-րդ համար, ինծի պարապ պիտի չի դառնայ, հապա իմ կամքս պիտի կատարէ եւ յաջողութեամբ ի գործ դնէ այն բանը, որու համար զանիկա ղրկեցի։ Երբ որ Տէրը իր խօսքը ղրկեց, երբ որ ես 7 տարեկան էի, իմ սիրտս բացի Տէրոջ խօսքին, Յիսուս Քրիստոսի ներկայութեան, եւ երբեք ետ չեմ նայած։ Այդ ամառը ես գրեթէ 8 տարեկան պիտի ըլլայի, եւ հայրս Սաղէմ կեդրոն, աւետարանչական կեդրոնը, որ ունէր Փոլիկարպոսի մէջ Պէյրութ, շատեր գիտեն, եւ այդ թաղին մէջ, այն տեղը շատեր իրենց սիրտերը Տէրոջը տուին, եւ այսօր կը հաւատամ, որ ամէն կողմ անոնք կ'ապրին Տէրոջը համար։ Եւ ես ալ, երբ որ սիրտս բացի Տէրոջը խօսքին, այնչափ սիրտս լեցուեցաւ Յիսուսով, որ երբեք ետ չեմ նայիր, երբեք չեմ ըսեր, որ երանի իմ սիրտս Տէրոջը չի տայի, քանի որ ամենէն մեծ գանձը սրտիս մէջ եկաւ։ Տէրոջը խօսքը, Յիսուս Քրիստոս, երբ որ իմ կեանքս լեցուց, այսօր շնորհակալ եմ իրեն համար, այսօր շնորհակալ եմ իր խօսքին համար, որ ունինք մեր ձեռքերուն մէջ, եւ կրնամ կարդալ, կրնամ քաջալերուիլ այդ դժուար վիճակներու մէջ։ Այո, դժուար վիճակներու մէջէն կ'անցնինք, կրակին մէջէն կը քալենք։ Հիմա մենք իբր ընտանիք մեզի համար ամենէն դժուար ատեններէն կը քալենք անգամ մը եւս, բայց Յիսուս Քրիստոսի ներկայութիւնն է, իրեն խօսքն է, որ մեզ կը քաջալերէ։ Գիշերուան ատեն, երբ որ քունս կը փախցնեմ, մի քանի ժամ, երբեմն կ'ըսեմ Տէրին, որ այո, դուն քնացար, ես դուրս ելայ, նստայ ճաշարանը, քանի որ քունս փախաւ։ Այնչափ միտքս լեցուն է վիճակներու մէջէն, որ կ'անցնինք, եւ դժուար վիճակներ, բայց անգամ մը եւս Տէրոջը կը տանիմ։ Անգամ մը եւս Տէրոջը խօսքի մէջ կը մտնեմ, քանի որ Տէրը ինք կ'ըսէ. «Մի վախնար, քանզի քեզի հետ եմ, մի զարհուրիր, վասն զի ես քու Աստուածդ եմ, քեզ պիտի զօրացնեմ եւ քեզի օգնութիւն պիտի ընեմ ու իմ արդարութեանս աջովը քեզ պիտի բռնեմ»։ Եսայեայ 40:10։ Այո, Տէրը իր արդարութեան բազուկովը մեզ կը բռնէ, իր խօսքով մեզ կը զօրացնէ։ Յիսուս Քրիստոսի խօսքը մեր մէջ կեանք կը բերէ, եւ անգամ մը եւս կրնանք ըսել. «Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց»։ Այո, այսօր Տէրը մեզի հետ է, այս վայրկեանին Տէրը մեզի հետ է, եւ ամէն վայրկեան մեզ բռնելով, մեզ բռնելով ոտքի պիտի կայնեցնէ եւ պիտի դիմանանք կեանքի դժուարութիւններուն, քանի որ Յիսուս ըսաւ. «Այս աշխարհի ես յաղթեցի»։ Այո, Յովհաննու 16:33։ Այս աշխարհի մէջ նեղութիւններ պիտի գան, բայց քաջասիրտ եղէք, ես աշխարհի յաղթեցի։ Յիսուսով մենք ալ յաղթական կ'ըլլանք։ Այսօր Քրիստոսով մենք ալ յաղթական կ'ըլլանք, եւ իր խօսքը մեզի համար այսօր գանձ մըն է մեր ձեռքերուն մէջ։ Կարդա, միտքիդ մէջ լեցուր, սիրտդ լեցուր, եւ Տէրը պիտի զօրացնէ քեզ։ Տէրը օրհնէ քեզ այսօր։